Kardom, aphrangsi Teron Nokhum throk kedo-an aphan Kronjang Chingrum TDP amei ahin pen suri suri ning kangsam akardom pajir ponlo, kardom. Non kevangji Phaikuni niphai 21 Diphu rongsopi Diphu Club along Kronjang Chingrum amei amahang kethek karcho katalon ponji aphan arni hor pontanglo. Labangso Kronjang Chingrum amei amahang kethek karcho katalon along Karbi Anglong Teron Nokhum throk kedo-an lapen NC Hills lapen kaprek kaprek alongri along kedodun Kronjang mate Teron Nokhum throk kedo-an halabangso arni kevangpetji aphan nelitum Kronjang Chingrum amei TDP ahin pen choningri pon. Methang methang hem konglong chiri pen kevangji aphansi nelitum Kronjang Chingrum TDP amei ahin pen choningri ponlo. Adim lake Diphu rongsopi Diphu Club along. Apor lake adap porphai 10 pen. Lasi ning thelo, Kronjang Chingrum amei along Teron Nokhum throk atum methang methang hem konglong chiri pen halabangso arni nangkedunji aphansi nelitum Teron Nokhum throk mate Kronjang Chingrum amei TDP ahin pen choningri ponlo. Arni lake Phaikuni 21. Labangso video kelang lapen karju atum an sitame kechokche kelele adim anta pakeng ponpo, diya ponpo pusi ning the ponlo. Nanglitum aphan ning thelo, labangso arni kevangvekji aphan methang methang hem konglong chepon pen 21 Phaikuni achiklo Kronjang Chingrum amei mahang kethek mate karcho katalon pon along nangchetongdunvekpo pusi ning the ponlo. Pachini lethot lethotlo, adim lake Diphu rongsopi Diphu Club along, apor adap porphai 10 pen. Lasi Kronjang Chingrum amei along Teron Nokhum throk atum sitame kevangji aphan methang methang hem konglong chiri pen nangdunvekpo lapen vangvekpo pusi ning thelo. Nelitum mate ilitum akemang Nokhum throk ning isi kengkam isi. Lasi kadokave aphan tame halabangso arni kevang ahut vangme jume lapen hadak an tame klemme damme dome thakmeji aphan Hemphu Mukrang Pirang Singja ahirjume hangsi neli kevangji atum aphan an sitame suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Labangso alam kethan lapen nangkachopha lake nelitum Kronjang Chingrum amei TDP ahin pen pachethang chunbang Sar Mensing Teron Milik. Kadokave aphan tame suri suri ning kangsam akardom pajirsi neli lamthe ington-ikkoklo. Kardom. Asai angdeng abangke penapsi ilitum doji, tarik 21 laso November chiklo lo. Labangke ilitum atu de chinike Karbi atum akurpho. Kurpho mok ke itum Kronjang lo, Kronjang pulote itum Teron. Teron atum ke nokhum ke throk do. Laso nokhum throk aru pet ke Kronjang lo. Laso Karbi Anglong angkang pu alam lelo, Karbi Anglong pen angtan angkang an puta Teron mate Kronjang atum. Laso kedo-an, laso mane hem si ri si laso kechoro chepu chehu cheput kadokave. Laso alamthe kepachini aphan. Aphrang ta nelitum along along aso aso ke dolo, nangli abang Teron Chingrum mane, nangli abang Kronjang Chingrum mane hai dolo, ta non abangke Teron puta kalanglo, ba Kronjang puta kalanglo. Paru pa Kronjang Chingrum mane abangke itum Karbi Anglong pen angkang kaprek angtan atum kedo Teron atum Kronjang atum ta itum chingrum pet pen itum donang pusi penap abang itum kethalo. Laso adap baji 11 apor pusi chengji ameipi abangke. Kachingrum abang, kachingvai amei abangke. Kita along ba along ba kahelo pen kevang atum ta dokok pusi chinghon nangkok. Lasi non itum abangke Karbi Anglong angkang along Rongkhang Rongbong pada vangpo, Chinthong Rongbong vangpo, Amri vangpo. Lason tangsi Socheng Dhanda vangpo, Nilip Lumbajong vangpo. Lason te mane Umrongso pada vangpo. Lapen Sonitpur Biswanath pada vangpo. Lasi nelitum pini abang mena abang ke nelitum kachepangrum amei abang ke chepachotla. Lasi ba kachevai ponji abang ke akaprek abang itum dam-o-e, athe abang ke nelitum atum dewe chini ke Teron 26 abang ke nelitum rong arak kedo. Rongkhang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong pen nanglok Moimendri, Socheng Dhenta. Lata rong kehon abangphu, rong bang pusi itum ke chipu latum do, latum aphan itum aphrang mati si aron do, Rongbang Songthon. Rongbang Songthon abang ke aphrang sok si itum ke kethon damdam non abang ke ove itum ke labang ove abang ke sok abang tong thilo mene ta latum aphan itum hadak kedo kethak nung hedi aphansi itum nok ko ma minju kachirungji aphan. Alangtum aphan mane Rongbang Songthon apharman lo nohum amin itum chirungpo, laso chirung pen itum rong arak rong kedo nelitum Pinpo along kehon Rongkhang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, Moimendri lapen Socheng Dhenta. Alangtum aphanta lahai Rongbang Songthon itum keklem pu kepachun pu abangsi penap itum chingvai ponji min alamthe abang ke kachingvai pado ponji. Tangte sir, labangso penap nangtum kachingvaiji mane Teron nohum kachingrumji amei along bang ko-an abangphu atum kachingrumji pa nangtum pachesik pon? Anohum abangphu ke, nelitum ke la nonghai ta neli neli je lo. Anohum abang ke lake Kronjang lo. Lapen nelitum Teron 26 do. Alo si bang ko-an bang, abangphu ko-an bang si pachingrumji pa sa? Pachingrum ke nelitum non chini ateng pute 150 bak, bak 200 bak ko mesti tongji pusi itum matha lo. Athe Teron 26 pulote nangtum chini dengja, dengja kethe Hempi Hemso, lapen Milik Hempi Hemso, lapen isi abang ke Milik lang Hempi Hemso pulo Milik Sarang pusi. Lahai abangsi itum chetongpo, atupi abang ke. Lasi penap abang ke, katubi abang rum pen abang ke itum, mane chetong pen abang ke, itum chingvai longpo, lapen next kevang thuji, keklem ponji abang ke lasi itum ke isi a-committee doji. Isi a-committee, isi a-committee pensi chingvai ponpo, klem ponpo lason lo. Lapen penap abang ke lason amei along abang itum Kronjang chingrum amei kachingrum abang ke itum isi hakhi nangkok apotsi. Karbi Anglong, mane ke Karbi Recho mane itum chopha lo. Karbi Recho chopha lang te vangpo, lason isi hakhi pu alam kan mati isi recho kethe apotsi itum Kronjang atum ta, lason recho kethe abang ke isi aman apan, aman pen pinangkokpo, lasi alangtum, alangphan itum chopha. Pakan ni kechingvai pen kechunji abang ke lake non nangthang thai te kele po penap itum anglong kachingvai. Kepi mi mo chingvai abang ke penap sum itum juda si nangtum aphan itum nangpachingthurpo. Pachol.